Realizasaun jogu Kopa Mudansa atu hametin pás no estabilidade entre bairrus iha suku Bairru Pité. Durante atividade la'o, labarik ho minoridade hirak-ne'e konsege anima bairru no atrai tebes komunidade ho viziñu sira atu asiste jogu ne'e. Prezidente Komisaun Organizadora Kopa Mudansa 2015, Mário da Conceição hateten, eventu ne'e foka liu ba labarik ho idade 13, ne'ebé mai hosi bairru laran, no mós hosi bairru seluk. Jogu ne'e hotu ami sei iha selesaun ba labarik sira ne'ebé maka iha talentu jogu di'ak, ami sei lori ba iha nivel nasionál. Iha fatin hanesan, jogadór ho idade tinan 13 manifesta sentimentu kontente ho jogu refere, tanba hakarak sai jogadór ne'ebé famozu iha mundu futeból. Bele sai jogadór di'ak, bele bá rai-li'ur. Kontente, tanba jogu di'ak, boe'in nafatin. Kopa Labarik ne'ebé sei termina jogu iha fulan Novembru tinan 2015, konta ho partisipasaun husi klube 17. Hermes Araújo, Clementino Maia, hato'o reportajen.